Ya, jadi ini laptop pribadi saya Dell Inspiron 3480 seri i7 generasi 8 tahun 2019 ya. Nah, sebenarnya ini enggak masalah kemarin. Ini tak dual boot sama Ubuntu versi XFCE. Nah, ini kemarin tak dual boot karena meskipun saya defaultnya pakai Linux, cuman Windowsnya tuh original bawaan laptop, jadi buat diinstal atau dihapus itu sayang ya. Kemudian kemarin saya dan sesekali saya masih butuh gitu loh buat dokumen dan editing video dan lain-lainnya, masih butuh Windows. Nah, ini ceritanya kemarin saya upgrade SSD. Jadi di laptop Dell Inspiron 3480 itu kan defaultnya bawaannya harddisk ya. Dia juga punya slot SSD M2 PCIe NVMe itu. Tak belikan 250 GB Kingston, nanti tak tampilan fotonya. Nah, kemudian tak upgrade, tak tambahin, tak pasang sendiri. Kemudian tak clone dual boot yang di harddisk pindah ke SSD. Nah, ketika dia dipindah di SSD ternyata normal, tambah kenyang banget. Jadi jalannya kerasa banget bedanya, apalagi pas jalan di Windows ya. Windows 10 itu kan kalau misalkan di harddisk berat ya. Kalau misalkan kita bahas kayak rumus bottleneck itu, meskipun dari segi prosesor RAM-nya lumayan, ini RAM-nya defaultnya 8, ada dual channel tapi yang satu channel masih kosong. Tapi jadi percuma gitu loh, lemot banget. Nah, pas kemarin ganti SSD itu kerasa banget bedanya. Cuman sayangnya pas pas saya ngerasa oh ini berarti udah jalan normal, terus harddisknya tak hapus, maksudnya partisi harddisk untuk OS nya tak hapus dua-duanya, untuk Windows dan Linux-nya. Kemudian setelah tak hapus ternyata gagal booting ya Windows-nya, dan kita nggak bisa masuk group loader. Ternyata group loadernya kan sebelumnya di harddisk, group loader yang kalau dual boot kan nanti ada milih mau masuk Ubuntu atau Windows-nya gitu. Untuk group loadernya hilang, langsung masuk Windows default. Posisi udah SSD ya, maksudnya ke Windows yang SSD, karena yang di harddisk kan udah clean, udah tak hapus semua partisinya. Kalau partisi GPT kan ada banyak banget itu. Tak hapus. Nah, setelah itu hilang. Jadi errornya itu kayak gini, kita coba nyalain ya. Ini yang Linux udah tak benerin, jadi nanti akan beda tampilannya teman-teman. Jadi errornya seperti ini kan nah, ini kita masuk ke Windows, walau Ubuntunya udah normal karena udah tak upgrade sekalian ke Ubuntu XFCE Ubuntu 2104 versi yang LTS. Dan kita coba masuk ke Windows yang ini tadi kan tulisannya Windows NVMe kan, berarti dia di partisi SSD yang NVMe. Tampilannya kayak gini, error. Nah, saya lagi coba mau install mau bikin bootable Windows buat recovery, semoga aja bisa. Saya udah download, kemudian rencananya buat recovery ya, saya nggak pengen langsung tak install ulang. Kalau bisa di recovery tak recovery dulu, karena ini sayang sekali lagi Windowsnya masih bawaan, jadi sayang banget. Saya nggak bisa nggak usah ngekrak gitu loh, karena beli kan lumayan ya. Ini udah bisa di download, sekarang saya mau install pakai Rufus, yang nanti tak kabarin lagi setelah ini prosesnya kayak gimana. Ini Rufusnya teman-teman. Jadi Rufus itu kayak unit Budin gitu-gitu ya, dia dipakai buat nanti kita bikin installer ke USB. USB-nya udah tak masukin, udah tak format juga tadi. Ini mumpung ada penumpang PC, jadi kita bakal pakai Ini teman-teman tinggal pilih aja di sini, pilih yang mana yang mau dipakai. Portable juga ada, dan ini ukurannya kecil banget. Misalkan udah, tinggal kita masuk ke downloadnya ya. Tinggal di Rufusnya install dulu. Saya mau ambil yang ini, download JDM, udah
bisa, langsung kita buka aja. Oke. Yes. Ya udah bisa. Sekarang saya mau bikin bootable dulu. Ini flash disk saya 8 GB. ISO nya tak pilih ke yang tadi tak download ya, ISO Windows itu. Ini enggak tak screen record. Enggak, udah selesai ini bikin bootable-nya. Kita bakal lanjut install Windows. Nanti bisa di repair, nggak bisa ya di uninstall. Important notice buat secure boot, you have to create media tadi we must disable secure boot. Oke, jadi nanti di BIOS-nya secure bootnya harus dimatikan. Ini udah tak matikan. Oke, flash disk dicolokkan. Flash disk isinya bootable gitu bisa. Tinggal dicolok. Ini posisi nang Ubuntu. Dia tak restart. Sorry, aku mencet apa ya, bener restart ora ya? Oh sorry. Tak restart. Nah oke, restart. Nah pas restart nanti bariki kita langsung masuk ke boot optionnya. Nek dengan laptopku pakai F12 ya. Sebenarnya ya ini tadi udah coba tak masukin ya, udah kelar Fuse, terus tak masukin kok tak pakai repair yang biasa, nggak mau. Ini event option apa tadi sini? Ini sudah coba device kan ini apa tadi? Kita coba dulu. Sebenarnya bisa pakai ada cara lain. Tadi kan kita nyobanya pakai apa namanya? Repair default ya. Nanti bakal ada cara lain. Kita coba dulu. Apakah sudah bisa masuk? Kita masuk ke boot option. Kita masuk lagi ke Ubuntu atau ini hard disk. Ini flash disk. Oke, masuk. Ini Windows bajakan bro buat recovery. Kita lihat dulu nanti kayak gimana. Yang penting kalau misalkan pakai repair manual nggak bisa, repair otomatis nggak bisa. Ya kita nanti masuk troubleshootnya. Ya ini adalah masuk ke boot optionnya yang Windows itu. Kita masuk troubleshoot dulu kan. Kita di sini nyari tutorial, wes. Ora usah nek misalkan kita buka tutorial ya, karena tutorial adalah kunci. Jadi menjadi orang IT itu sebenarnya bukan soal sudah canggih, tapi sebenarnya cuma butuh googling properly. Saya pelajari dulu, nanti kita cek di sini. Nah, berdasarkan tutorial ini kita coba di BCD-nya aja langkahnya kayak ini. Nah, ini ternyata identified Windows installation pas jalan perintah yang pertama. Sekarang kita coba di bootstrap flash fix MPR. Fix MPR padahal punya aku BBT ya. Lu ngarep aja ya. Fix boot jalan. Fix boot wae. Oh nggak isu. Fix MPR mesti mbak mau, harusnya nggak mau. Fix GPT ada nggak? Hyper critical disk structure. Oh kan bener. Emang ini soalnya aku kan pakai GPT, nggak pakai MPR. MPR itu master boot record for the system doesn't override the existing partition. Oke, sekarang coba kita reboot BCD. Misalkan rusak ya diinstal ulang.
Apa ki? C. Windows. Satu ya. Iya. Nyat salah untuk bootlist. Oke, iya. Beneran ya? Di sistem cannot find the path specify. Soalnya ini dia di SSD nggak bisa, ya wis diinstal ulang, nggak masalah. Ini Windows out no. Ini kan coba ya kita reset dulu. Jal dulu gimana? Kita masuk langsung ke hard disk. Masih sama tuh. Ya, jadi ceritanya tadi mau tak repair gagal terus, lur. Kemudian ini tak buatin installer lagi. Aku nggak video delete. Iku harus delete. Jadi tadi nggak bisa toh di repair, terus tak install kita kantor oleh Windows 10 sama Office 2016. Berarti nanti tak install ulang, tak buang semuanya pin anyar. Karena ini bentuk DVD dan laptopnya ini nggak ada DVD rumah. Ini di PC ini ada, jadi tak masukin ke DVD ini dulu. Kemudian dari sini pakai power ISO, bayar ya. Aku pakai ini loh, DVD to USB, DVD to ISO. Nah, jadi nanti dari DVD-nya kita ubah dulu jadi format ISO. Terus dari ISO-nya kita pakai Rufus, kita jadiin flash disk ya, flash USB installer. Nanti habis jadi USB installernya, baru kita buah ke sini, kita install ke laptop yang ini, gitu ya. Mantap. Oke, dari mungkin bootable-nya sudah jadi. Habis ini kita sambil unboxing sego, install ini isinya, kita unboxing. Wih, harap install ya, unboxing sego. Flash disk, oke. Salah mencet ora aku yo. Kan beda ya nek sing saka download bajakan karo ngono kuwi. Untuk ganteng. Iki tapi mungkin versinya agak lama ya. Buat lagi. Version 1.8.0 ini 2018 yang perlu diupdate. Oh iya, buat Kingdom dok. Time and currency format Indonesia dong. Dari method US. Ini anak US bang. Si repair bisa lagi. Nggak bisa repair ya instan. Oke, mau size. Di install. Dan bagaimana flash disk ISO berarti? ISO nya kan tak. Berarti ISO nya kalau bagaimana flash disk?
Iya, tapi tak bening nang flash disk. Jadi USB installer lho. Ngapa direkam? Anu. Ben YouTube sini ono isine. Wis tau Ngoten loh. ngisi nang YouTube ya aku dap masake tenan to. Wah, saya belum. Ya sudah. Beda warung. Enggak, belum. Iya, tapi beda warung. Apa dulu, Pak? Apa tak Mas? Aku sih nang tengah sih, biasanya tengah. Wes install wae. Install. Save. Next. Wah, oke. Bentar. Isinya yang gede. Satu si GPT. Asem tulisan SSD lo DVD ini ndi? Oh drive 0, oh drive 1. Oke yo. Jadi ada drive 0 sama drive 1. Drive 0 kuwi hard disk. Makanya yang partisi gede-gede itu data. Terus yang drive 1 ini SSD. Ini 1 2 3 4 5. Partisi Windows. Terus yang ini 8 GB sama 100 GB. Ini punya Linux, ini swap, ini OS. Aku lagi sambil ngomong, Mas. Hei. Tak ngeklik-ngeklik sih, susah iki karo ngerekam. Oi, well done. Visual karena dia terbiasa. Ini sudah akhirnya diinstal ulang, dapat pinjaman OS ini dari kantor ya. Endingnya soalnya iso di repair nggak apa-apa, yang penting tetap original.